Barabara ciothe cikwerekeire kaunti-ini ya Kirinyaga igongona-ini riri ria mwanya ria uhiki wa Ugikuyu gatagati ka ngabana wa Kirinyaga Ann Mumbi na mwendwa wake wakiri Kamotho Waiganjo. Atongoria kuma ng'ongo ciothe cia bururi, ateti oro hamwe na maabitha thirikari-ini magikinyia guku itura-ini ria Kiamugumo. All Kenyans from all walks of life are gathered today here at Kiamugumo Primary School. And this is what the Kenya that we want. Kuona maundu mothe magutafanagio kuringana na unduire wa Ugikuyu, atongoria mahuthira mweke uyu kuhunjia bata wa kumenyerera unduire witu. Let us celebrate our traditions. I heard His Excellency the President talk about what he intends to do in each of the 47 counties, of course working with the governors, so that we can strengthen our culture. Wabeberu walipokuja hapa kwetu walianza kudharau mila yetu, na Wasenga walisema ati mwacha mila ni mtumwa. Amwe makioya mweke kuhurira gavana uyu Defe makiuga ni muiganu kuhuranira giturwa kinene kuri kiria aikarire ihinda-ini riri. Tigai komaka miji arokuo gutekurwa thiete agatuika ni murenda atuike deputy president 2022. Women tunataka wamama wawe governors, but more importantly hiyo meza yenu iko not gender sensitive. So mimi nataka kuwapatia leo mama ambaye amekoma, anaitwa Mumbi. Sisi tumepeana Mumbi akae kwa hiyo meza. President Uhuru Kenyatta akiuga ni undu wikieha kuona uria twitikiretie mitugo na mikarire ya mabũrũri ma ruraya guthukia unduire witu, ni eranĩire gutigirira mbeca iria thirikari irarogota kuma kuri kambuni cia ciothi cia kamari ni ciahuthika gwaka ceceni cia kumenyerera unduire. Na ndipo sana mambo yetu yaenda kombo kwa sababu tulisahau na tukawacha mila zetu. Leo hii tumeona utamaduni wa Wakikuyu, na sio utamaduni wa miaka hii chache ambaye tumekuwa around. Hii ni utamaduni ambao ulikuweko hata mbele ya mzungu kukanyanga nchi hizi zetu za Afrika. Hamwe na kumenyerera unduire witu, ceceni ici no cirikoragwo ire iguciririo nene cia agendi kuma mabũrũri ma nanja magioka guthoma guku bũrũri-ini. Handũ-ini ha Inooro TV, ritwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.